Leci. Oj kurde. No przerzuciło go do tyłu. Ciągnie u góry? Puść! Dobrze, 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 powolutku, powolutku. On ma 13 lat jakby co. Co? 13. Puść gaz, teraz. Dobrze. Dobra. Nie, puszczę, bo blokuję sobie kołami. Kozak jest. Prosto mu to To następny. I brat nie pozwala. Co? Pani by miał, brat.
No, stoi. Oj. Nie podjechał, dawajcie wyciągarkę. Miało być tak pięknie. Dobrze, prawie się udało. Jechać na dół, nie? Nie no, wyciągarka. Wiem, widzę. O. Idę do ciebie. Następny. Inna trasa. No jest tutaj, o tam naokoło. Dawaj.
tam wjadę dalej, wiesz? Ciągnie u góry? Rymo. Nic nie podejdę, nie zdążę. Dobra, dobra, do góry, rolka! Leci. Tak. Oj, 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 oj. Oj kurwa, wichorny. Wyprzedza ich ma raz. O tak. Znaczy dobra, jest okej, w tej kolejności może być, no. Gaz, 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 gaz! Tędy. I gaz, gaz! Musisz łuczek w prawo, jeszcze w prawo delikatnie, no, dobrze, i teraz w lewo, nie za mocno, nie puszczaj, nie puszczaj, nie puszczaj, dobrze, dobrze, że nie spanikował. Tak, ja? Gaz! Gaz! Nie puszczaj, nie puszczaj, nie puszczaj! Nie puszczaj, nie puszczaj! O, odbiło mi się, przepraszam. Nie, żebym nie lubił tej marki. Jak się pan czuje? To będzie wciąganko Polarisa, czy nie będzie? Skok zawieszenia duży. Gruzów nie ma. No zobaczymy. Więcej gazu! Dobra, nie wjechał. Dawaj, Maras. Hamulec! Hamulec! Trzymaj hamulcu i zejdź z niego.
Powolutku, powolutku. Prawy, lewy nie trzymaj. Tylko mocno prawy. Kierownicę w prawo. Dobrze. Polaris leci. Polaris leci. Kurwa, prawie rolę miał. Zostań tak! Jedź wyciągarkę do niego!